Wah rapet pilpres, wah rapet pilcaleg, wah rapet pil-pil seno. Onyaq-onyaq, jangan mau dikompromi, jangan mau diutik-atik, jangan mau pecah belah. Dendeq kita jaga keharmonisan politik. Sengaq zaman mangkin wah bahaye itu. Perang, fitnah, perang, raos saling lengeq. Coba dengat li video-video ni kan. Fitnah-fitnah. Ini zaman. Makanya kita harus banyak berdoa. Guru-guru ngaji saq hadir. Araq guru ngaji niki. Guru-guru ngaji saq hadir, tolong, Pak. Berdoa untuk negara kita. Berdoa untuk pilpres, pilcaleg, apapun namanya ini, supaya kita tetap damai, tentram. Dendeq terjadi keributan, dendeq terjadi fitnah, dendeq terjadi mara bahaya. Karena doa pelungguh guru ngaji itu ikhlas. Dendeq sepeleang doa dengan jari guru ngaji alif ba ta ini. Dia orang-orang ikhlas, Pak. Nia dengan-dengan ikhlas ni, Pak. Berembe ke ikhlas guru ngaji? Wah de lalo cek gurun-gurun bijen deh. Wah de gaji ya. No. Makanya doa mereka itu luar biasa, Pak. Doa luar biasa. Tiang ibu. Allah, bije-bije saq kocet-kocet tu bali ni. Araq kejen 50 saq masih-masih Iqra niki. Saq wah Al-Quran araq kejen 50 lebih. Muye saq ndeq kemele tiang taoq saq wah tao ngaji nu taoq ngajahang. Saq kocet-kocet nu mukajah. Saq masih-masih Iqra nu. Subhanallah, kelelah ngeraos. Araq sesekeq pelai leq muri, bangun entek totoaq mentunggang. Araq sesekeq kecopong pun. Nyikek ngejahan nunduk kecopong pun demam beber, pelai pun saut-saut. Allah Karim, anak dengan ibu. Muye ndeq tao beterima kasih ken guru ngaji. Luar biase temaq pade mai angen. Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, jamaah laki bini, Yang dewek muliakan, hormati, dan di tokoh agama, tokoh masyarakat hadir juga Kanda Ustaz Lalu Mukhtar, dane pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah Majelis Taklim Nurul Ikhlas. Saq polih rauh hadir leq bian-bian semangkinan niki, mudah-mudahan pelungguh sami tiang tican kesehatan, keapiatan, tican keberkahan, selamat dunia akhirat, rezeki saq berlimpah luah halal barokah, husnul khatimah, selamat dunia, selamat akhirat, baik anak keturunan soleh dan solehah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tegadingan umur, tepetulak jok Deside Allah Ta'ala dalam keadaan beriman Islam. Amin ya rabbal. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jal dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Lembe dalam kesempatan bian-bian semangkinan nika tiang pelungguh sami, alhamdulillah, mait malik tengiring bepanggih, malik tengiring mencunduk bedait dalam keadaan sehat wal afiah, dalam keadaan senang bahagia, dalam keadaan tenang, dalam keadaan napi aran nika mengharap karunia rahmat ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sere saq sere bagus taoq de melinggih. Sere saq sere araq jari atep de. Mule jaq langit jari atep. Mangkin wah beratep solah. Begaq ngoneq tiang tidak pernah ke Semparu. Maka-maka tiang datang, masya Allah, selalu ada perubahan. Ini tandanya tempat ini berkah. Sai bebase maraq niki ulama, "Al-istimrarul khair min alamatil barakah." Apabila sesuatu niki terus solah, terus bagus, terus baik, sere solah, sere solah, sere solah, ini tandanya tempat itu berkah. Lamun sere solah, sere solah, sere maju, sere beleq, sere lueq, mule laeq enget ke tiang masih saq tuandang, ndeq man araq napi-napi, masih kadu terepah, ndeq maraq nike kelueq kancen. Nggih. Niki wahane ndeq mbuh semangi. Ini tandanya Allah berkahi tempat ini. Tanden keberkahan niki, sirin bagus, sirin solah. Mu alhamdulillah, majelis tiang pelungguh sami saq araq eleq nike, wah, sirin solah, sirin begaq, sirin bagus, sirin lendek tode mentukul mensari. Bersyukur te saq melinggih leq taoq saq berkah, maka insya Allah akan diturunkan keberkahan. Amin. Istiqomah terus. Mudah-mudahan terus kita dalam ketaatan, Ibu nggih. Andainya ada yang mencaci, memaki, menghina, memfitnah, dan semacamnya, terus Anda berada dalam ketaatan, maka Allah akan mengembalikan orang itu sendiri. Pokok taat tuh. Dendeq hiraukan, dendeq balas, dendeq jawab, dendeq napi aran niki saling balas, jangan. Diam dan terus kita taat. Terus patiq perintah Allah. Terus jalani syariat. Terus ngaji istiqamah. Maka nanti Allah yang akan mengembalikan orang-orang yang membencimu. Allah yang akan membalikkan hatinya orang-orang yang tidak senang kepadamu. Pokoknya tugas kita adalah taat. Mudah-mudahan semakin berkah taoq niki. Amin ya rabbal alamin. Solah idap tiba. Ndeq parap si ujan nane aja. Niki ruan amal pelungguh sami tiang. Alhamdulillah. Nggih. Ndeq side amal pelungguh. Ande manik tempung jok niki jelek. Wah, bih. Tetunden. Wah, bih laeq. Wah jari anu tu bangket tu kloset wah jari. Wah loas, wah. Laguq baun dediti pete mangkin mun nike selame-lame naq nganjeng. Amin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami sehat selapuq, panjang umur. Mudah-mudahan rezekinya luas. Husnul khatimah. Sampai akhir hayat tiang pelungguh sami istiqomah menuntut ilmu, ngaji, ngaji, ngaji. Alhamdulillahi rabbil. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا Sekali lagi, مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم، هو الحبيب الذي من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus ngaji-ngaji, alhamdulillah. Ngaji niki kadang tiang pelungguh sami enggak entar tesuruq, lalu bedengah, merendeng. Pirangin. Demen tuah dengah, saq keduen amalan. Karena ampure maaf, Bapak Ibu. Memang, timaq jaq ndeq ngamalang mauq tepahale, laguq napi saq mauq tilmu bilang pengajian, bilang majelis nike, teberusahe tiang pelungguh sami ngamalang. Sengaq lamun ndeq teamalang, hanya akan lewat begitu saja. Nggih, ndeq naraq untung tejarine nggih. Memang mun pahale ndelengkaq, khutuah, joang, lengkaq denike jaq, timaq tandeq anu luah titung doang side-side Allah. Nggih, nike kehendak Allah, nike jaq hak Allah. Saq penting mangkin tiang pelungguh sami, demen tuah pirangin, demen tuah tuah dengah, demen tuah tuntut, muq te berusahe amalang. Masya Allah. Terus hadir leq taoq-taoq saq mulie solah, kance-kance dengan saq solah, tao-tao pete kance, tao-tao pete batur, kance bergaul. Karena batur niki masih berpengaruh. Mun girang patuh kance dengan soleh, patuh kance dengan pacu, insya Allah. Mbe contoh, basong doang tame surge. Gara-gara kembe? Patuh kance dengan sai? Ashabul Kahfi. Karena araq teparan aran Kahfi nu leq dalem Al-Quran surah Al-Kahfi ayat 46. Niki Kahfi niki artin gua. Mbe taoq gua niki? Mbe taoq? Tu Jordan. Wah, de lalo. Peden ke. Tu Jordan taoq ni. Araq tu teparan aran gua, aran Kahfi. Ie taoqn mentelaq, ie taoqn tedem, ie taoqn mensare Ashabul Kahfi kacen pituq bajang-bajang soleh. Ie pelai jok keto laeq. Ie lain nyebo jok keto laeq. Mun nike leq perjalanan sedeq man dateng gua niki bedait dengan kece baso. Mu baso niki milu turut pemuda saq soleh niki. Gara-gara saq bareng kece dengan soleh, gara-gara iring dengan soleh, dengan pacu, baso nike tame surge. No. Lemaq teboyaq ite surge nggih. Lemaq teboyaq baso seno. Najis ape ndeq baso? Baso nggih, Bu. Najis ape ndeq? Oh, nggih. No kan salah paham tuh. Padahal ie najis ape ndeq baso nggih, Bu? Berembe ya kental man Ustaz. Oh, nggih, titik koma. Napi? Ie najis ape ndeq baso? Ibu? Najis. Kalau mun bakat, mun bakat naen de siq kotoran, mun de bakat siq tain, bakat isiq elor, bakat isiq peneq, kan mut sertuq nggih. Najis. Laguq dakaq ndaq najis, dakaq njaq elor najis kotor. Hine baso nike rue. Laguq ampure maap, Bapak Ibu. Bau tame surge gere-gere saq iring rapet kance dengan, apelagi tiang pelungguh sami wah engkah maran soleh malik, salehah. Mauq ngaji doang borok de kenang. Kemu dengan-dengan pacu doang kancen de nike. Kan saq ngaji-ngaji niki nu pacu, nggih. Jangan lem. Nah, ie kene telalu ngaji. Ayat kerisaq, nggih. Ayat kerisaq dik saq kurang, saq sekediq, saq ndeq biase jari, ie kene telalu ngaji. Ie gen solah-solah, tao-tao pete kecen bergaul. Mun bergaul kance dengan soleh, insya Allah ie tebarengi kance dengan, nggih, Ashabul Kahfi niki, Ibu, dengan pemuda-pemuda soleh, masih-masih bajang, Ibu. Araq bajang soleh banyak. Nuq 309 taun ini tesebut di Al-Quran. Leq dalem Al-Quran surah Al-Kahfi ayat 25, 25. Si 309 taun tedem to leq gua Kahfi seno. Laguq pire idap, Ibu? Entan idap, araq saq beridap setenge jelo, araq saq beridap sejelo. Pade di basong niki masih. Tuleq bucun lawang due nike ton mensari, ane mensari. Ie ton bejage, ie ton tedem, Demen araq dengan liwat, dengan naq ganggu, nie jari jagaq pelihara. Akhir teketaon ibu. Demen dah teketaon, sugul lapah meleq. Pade meleq. Muq kini mue jaq ndeq berubah. Saq berubah bulu nit kungkun sere belo. Lapah tuh makan-makan meleq. Alo beli ruti tun, alo beli ke jaje ni, mesugul sekiq. Demen dateng to peken membeli ruti, makan sugulang kepeng. Muq kepeng zaman 309 taun sawah liwat. Wah, engkah mbeke. Nggih. Beda dengan nganggoq meretorun. Bisa laku. Akhir tecuriga. Oh, berarti ini bukan hidup di zaman ini orang ini. Di mana kau dapat? Turus, urus, turus, turus, urus, urus. Akhir dia dibawa ke kerajaan. Takut khawatir saya jauh-jauh raje. Karena laeq ie kabur leq raje laeq. Takut laloq ndeq mele tesiraq tiraq sembah matahari, ndeq mele tiraq sembah bulan. Ie pun pelai laeq saq pituq pemuda nu. Seboq diriq nadeq ndeq mele laloq ie sembah jelo. Muq nani tedait gara-gara kepeng samun kadu laeq. Takut laloq ie berhadapan kance raje, mun para raje niki masih kafir Quraisy. Laguq ternyate wah Islam jari kerajaan. Muq apunin becerite leq batur ndeqmen uleq beli roti, meni-meni baruq pendait ke leq luah. Ternyate ite ndeq tetedem sejelo. Ternyate ite ndeq teistirahat setenge jelo. Wah, 309 taun. Takut laloq ie berhadapan kance raje, mun para raje niki masih raje kafir Quraisy. Akhir, napi jalan solusin? Dia minta doa kepada Allah. Maeh tematur jok Allah Taala, maeh. Temati bae, maeh. Tenginding adeq taru mati. Ane wah pelungguh bedoe mati. Hah? Ndeq teman bani mah. Ndeq tuah bae, angkat timen tiang ndeq bani, Bu. Ya Allah, ican gamaq mati nane, ya Allah, ndeq kuah. Ndeq keman bani, kembeq ndeq neman cukup. Ndeq neman lueq. Jauan, bekal, ongkos. Sengaq perjalanan siaq jauq atau lain, Ibu. Mele telueq ongkos, mele lueq bekal, mele lueq sagin. Ie gen takut mati, nggih. Nah, muq lalun tengah ijin ane bilang majelis, rajin-rajin sesemparu ni buk taun tam tetep piaq pengajian. Wiq liwat keti sai enem, tebing side-side Allah. Paling temeriq siq Nabi, paling temeriq side-side Allah dengan saq ndeq beke nganget kelaun. Mbe konsekuensin, mbe yan tumpaq, mbe yan tebe nah ndeq mekewaq? Ndeq diaq teterimaq segale macem amal ibadah. Ya, kok kene, mumaq masing-masing ndeq bekewaq leq to ngaji jeq uliq. Hah? Ie gen telalo ngaji, aterubahan. Atekeri. Saq mule ndeq bekewaq, jari bekewaq. Saq mule ndeq bedemen, jari bedemen. Saq mule saling engos, jari saling senyum. Saq mule pelit, jari lume. Saq mule sembahyang no serep jelo, jari awal waktu. Saq mule ndeq na besedekah, jari dengan besedekah. Nu kenen telalo ngaji. Memang mun taq saq lalo ngaji bedengah mauq buah pahale. Sai ndeq beng pahale mauq, melengkaq-lengkaq menike mauq. Laguq itu kehendak Allah, itu urusan Allah. Mangkin adeq saq sere saq. Laguq iniq tebai, nggih. Ibu? Lalo ngaji adeq saq kerisaq di, ie kan unin dengan toaq laeq. Pacu-pacu kelo ngaji tati adeq saq tao. Ajah die uni. Ndeqn uwah kene pacu-pacu kelo ngaji tati adeq tao ajah dengan, ndeqn uwah kene uni. Coba de indeng dengan toaq laeq. Adeq tao ngaji sembahyang, adeq tao ajah die uni. Muq nane satak majelis taklim di Semparu Senin. Tetep pelito ngaji, tetep pelito ngaji. Laguq subhanallah. 13 taun ndeqn uwah kewaq dengan. Kanggon ndeq bekewaq inaq kanggon. Kanggon ndeq bekewaq, laguq telu jelo batesen. Telu jelo, telu jelo. 3 taun, telu jelo, 3 taun uni. Kanggon ndeq bekewaq, Ibu. Di semamaq, di selakian, de kanggon ndeq bekewaq laguq telu jelo. Misal de besiaq to dalem kamar, de nane. Dendeq lawan ngeraos. Tedoang. Mepisah ke tindo endah. Side oleq atas, bapak-bapak. Ni oleq bawaq. Angkat to kasur kene. Kembeq tesuruq menonton tetindoq. Et benye adeq saq ngerti saq nine. Laguq lamun dengan nine wah menonton tadoq, mun ndeq mele kewaq semamen, ndeq mele goret semamen, ndeq mele deret tindoq semamen. Kurang solah dengan nine menonton. Hah? Dengan mame salah? Oh iye, tak malik. Meni bapak ni. Lamun ndeq antih dengan nine ndeq maap bejulu sengke. Sulit, nggih. Aite wah bejulu bapak ni. Boleh. Aite wah bejulu entan bapak. Ande nie tendoq to atas, ite to bawaq. Bare demen telihan idapen sekediq. Taek. Ie kene nenu, Ibu. Laguq wah tepisah ndeq mele solah. Wah tekelin ton tindoq ndeq mele bagus. Agitiken. Fadribuhunna, basen ulama, empuken. Laguq napi kadun dempuk ke tasbih? Tean ari, tean. Kamu menintene oneq, wah sugul ndeq izin, wah lalo jok mentoaq, wah lalo jok nyenger. Meh, tean. Empuk telu kali isiq tasbih. Jerih nane jaq. Tesuruq tengempukang laguq. Sapuq tangan, kadu tasbih, ading-ading. Hah? Sili. Korban-korban doang due niki. Oh, bapak-bapak perlu masih bapak-bapak. Demek kene meni bareh memang teanjuran ngempuk musuh meleq-meleq mendeq. Pertame, pisah ranjang. Ndeq mampan pisah ranjang, ndeq mele solah, ndeq mele bagus. Saq kedue nggitiken. Nggih. Ndeq mele tegitik masih, ndeq mele berubah, ndeq mele solah. Kumpulang inaqan kecamaq, nasehat. Ndeq mele tenasehat. Wah pisah ndeq mele, tempuk ndeq mele, tenasehat siq inaq amaq ndeq mele. Ah, iaq jaq ndeq nganjurang laguq. Ndeq kenyuruh miaq jaq. Mum nunah enteteh. Mum ndeq nunah enteteh. Mum nunah jaq tahan. Ndeq nganjurang laguq. Ndeq kesuruq laguq. Laguq itu proses sih. Nggih, proses. Dendeq wah labir kene kok batur leq matungkah. Ini juga iaq tekerisaq, ie ampun lalo ngaji. Nah, inilah ie jari amal soleh tiang pelungguh sami terus lemaq lamun tuaq mati. Kah dekan. Saq kedue, mane endang ni? Siq niaq tupaq, siq niaq tebeng, siq niaq tebales dengan saq ndeq bekewaq, wajib ne tenjek juk nerake jahanam. En tenjek juk nerake jahanam. Wah, tebaraq. Salah satu kehebatan dengan Arab niki, Bapak. Salah satu kehebatan dengan Arab, dengan Mekah, pokok dengan Arab. Nane saling getek, saling poget, saling gompok. Bareh ben sejam, 2 jam, 3 jam. Salah. Bekapo. Nu kehebatan dengan Arab, Pak. Sekali, dua kali, walaupun saq ndeq wah jok Arab. Mutengat-tengat leq video, leq YouTube, leq cerita-cerita batur-batur saq wah pengalaman leq Arab. Iye bahase niku. Nane begompoan, nane saling jagur, nane saling siriq. Sejam, 2 jam, bareh besalam. Iye sifat kanak. Tetu ndeq? Nu hebat-hebat, tesuruq tebait pelajaran leq kanak kocet. Mun besiaq kanak kocet saling dupak kenane. Bareh demen bait bedait bejoraq no malik. Nu kanak. Terus mun ndeq tebeng kepeng nangis nape ndeq? Begoloq nape ndeq? Mun ndeqman tebeng kepeng ndeqman kah nak? Iye tesuruq ite. Nangis ke lueq-lueq ngendeng jok Deside Allah. Hah? Nangis jok semamai. Mun ndeq teteping kepeng. Kaya. Uwi tok buka ini ke leq rindiq tok buka. Sai hadir leq rindiq ni? Hadir. Araq lueq ande hadir. Ape unin jamaah nu beketuan? Ustaz, berembe hukum kepaling kepeng semamaqku ni? Araq wah paling kepeng mamaq te? Araq. Nu araq masih ustaz. Oh, gamaq. Mane sili. Nih, nih, Bu. Hukum, kulah nge sekediq nih. Meleset jok julu. Hukum tepaling kepeng semamaq. Semamaq saq berembe laguq kanggo, saq pelit. Mun sim beli rokok jaq araq, sim beli kuota jaq araq, sim beli angen-angen jaq araq. Mun nebeng senine jaq sekecet, kanggo tepaling enu. Bau tepaling ibu laguq. Wah dateng laeq senine nisiq Abu Sofyan aran Hindun. Eh Rasul, eh Nabi, Nabi niken melinggih leq atas Bukit Safa. Safa Marwah. Ya Rasulullah, anna Aba Sofyan rajulun sahih. Semameng kenu Abu Sofyan dengan mame pelit, ya Rasul. Kanggo ngendeq bait kepeng teduq-teduq. Kanggo ngendeq paling moneng-moneng tanpa izinnya. Nabi besen Nabi, "Khudhi laki wa auladiki wa li auladiki bil ma'ruf." Oh, bait tenuah bas. Kanggo. Lamun pelit. Laguq jari catetan, jari catetan. Ndeq napi mareh mu salaq jari, mareh mu, tende uleq bait kepeng semamaq, ndeq. Indah ni julu ndeq salah paham. Kanggo nde bait kepeng semamaq nde pelit, laguq untuk dirimu dan untuk anak-anak. Hanya kecukupan itu. Untuk mencukupi kebutuhan dirimu dan anak-anakmu. Dendeq bait kepeng semamaq die side beli kalong jok rente. Ye side beli saq skincare apa aranne dah. Kanggo sebatas jari kebutuhan pelungguh sebagai seninen atau ie kenen bil ma'ruf nu. Dengan cara yang bagus. Misal, leq separu pire ajin sebienane? 70, kan? Muq tebeng desi semamen darah 35. Semangiq dapet ndeq? Kanggo ndeq paling sisen sampe adeq cukup jari 70. Kanggo. Nah, ni, onyaq-onyaq bapak, kena-kena tuh kalau kepeng. Ya? Kantong celana. Laguq dendeq meni uning kibu mung kampur, elo begasap tu kantong semame. Kak, ndeq solah masih dengan nine saq girang loq bukaq-bukaq kantong semame. Ndeq kanggo. Nggih. Laguq mun pelit jaq gasap bae. Bait saq entah kebutuhan. Pire tende nyembih sebulan, Ibu? Pire tende tejatrah sebulan siq semamen? Oh. Anu bentan silaq penghabisan demen. Saq sebulan pire kire-kire tende nyembih? Ajin bawang, ajin pisin, ajin gule, ajin sebiaq, ajin acan. Araq 3 jute. Lebih. Ha. Andin standar 3 jute, enten de nyembih sebulan, ajin nuq nem. Belanjen pelungguh, belanjen anak, kebutuhan dapur, kebutuhan saq lain selapuq. 3 jute seharusnya sebulan enten de nyembih, laguq tebeng daraq 1 jute, tebeng daraq 2 jute, sisen masih kari 1 jute penghabisan, kanggo de paling saq 1 jute nu. Hah? Ndaraq ete paling. Angkaq mun ndeq araq jending kaq ndin baun noh. Ape ne paling semamene nun ndaraq pemetaqan. Saq araq, keden tiang inaq. Saq araq. Uli lamun ndeq araq jan ape ne lu bait? Ie ampun saq bantu semamet begawe. Mulie ndeq? Mulie dengan nine saq tulung semamene, nggih. Lah, rate-rate nane dengan nine, tao pite kempeng ibu, nggih. Ngiring te lalo jok Saudi. Sai terimaq mun bapak-bapak kejaq. Sekat, dah kanjaq araq mele terimaq. Ongkos sekian. Pelungguh nane berencane lampaq de bau. Tetu ndeq? Laguq beniat bantu semame nde mulie solah, nggih. Ndeq demen doang dateng Saudi mulai nangen de. Tebing izin siq semame. Araq nu ngeluh jok tiang nu jamaah nu. Mun SMS. Oh, setah sunin. Bante oleq dengan anu. Berembe senine kemo kebe izin jok Malaysia, jok Saudi, lalo pinte kepeng. Mun nani demen dateng to Saudi, mulai entang saq beng napoq kebeng izin laeq bahkan besumpah leq atas Quran, tetep kirimang anak ke bilang bulan 500.000. Anak ndeq tiang. Mun tiang jaq ndeq kuah ngindih. Untuk anak doang. Mun ternyate sumpah sene mun ingkari. Anak ndeq nuah enget. Ndeq nuah pekirim kepeng muni. Apalagi aku, Ustaz. Anak ndeq ngenget, apalagi aku. Ternyata dia selingkuh. Kepeng bih kirim jok dengan mame beraye baru. Ndeq solah masih beriaq ibu, nggih, ndeq kanggo. Ie gem tebeng izin siq semamaq, beniat lalo bantu semamaq. Walaupun jaq ndeq jari tulang punggung pelungguh. Jualan pelecing, bantu niat semamaq. Yaq de benapi jage yaq de usahe, buat toko, buka kios. Bantu niat semamaq, solah. Niki mulie dengan nine saq beniat tulung boyaq nafkah memang kewajiban dengan mame, Ibu, nggih, kewajiban dengan mame beng nafkah pelungguh. Beng kepeng, beng sandang, pangan, papan, pakaian, solah-solah. Ini kependet ini nuah selingkutan senine. Wah, robek. Mau bejait-jait endah. Sugul benang. Ndeq nuah salinan. Tanggung jawab pelungguh, Bapak. Bapak. Taon bukaq doang. Gae ne lo ie model nu kutan saq becerancang-rancang nu taon ke model tie jaq. Wah, gitaq. Wah, sede, sede. Maka Kewajiban laki-laki kan sandang pangan papan, bale, beras, pakaian. Jari, lamun pelungguh ndeq tunaikan selapuq nike, Bapak, mu pelungguh padahal mampu, melit, dose. Iya kan? Lamun araq, lamun ndeq araq semamaq, menjaq pemperes batu ni naraq aiq. Ni semamaq nuan ndeq naraq pemetaq, saq aran berusahe nggih, wan bangkrut wah nendeq, wah nuntung wah nendeq. Oh, pelungguh banyak nuntut, salaq temasih ndeq solah, ndeq bagus, nggih. Ane harus tepaham-paham, wah saling undur pasang, saling terima, saling memberi. Lamun araq, alhamdulillah. Lamun ndeq araq, kakaq tesabar. Laguq lamun araq mu pelit, copet. Laguq sebatas kebutuhan pelungguh gaje anak-anak. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena niki penting, ya, mpuk tetep ngaji. Saq mule ndeq solah jari, karena rumah tangga niki jalan pelungguh miaq cape surge masih. Ya pun araq kan beketuan. Bau engkaq bareng kance semamaq keto surge lemaq. Bau. Semamem saq nani, kance seninem saq nani, iye wah kance maq bareng to surge. Pade pegawean. Pade pegawean. Pade solah. Oh, empat kali merariq laun ni. Nggih, laguq dendeq desaq tiang lo andang de bapak desaq. De main kene empat kali mu tiang andangan. Wah, beketuan jamaah. Empat kali laguq ustaz, ngumbe kancenane. Mbe saq paling taon? Mbe saq paling solah? Ndeq solah inges kene. Mbe saq paling baik akhlak? Mbe saq paling solah kance nie? Iyo kance de bareng lemaq. Laguq mele kenaq-kenaqen. Ente, de solah-solah. Berarti tiang yakin lamun ibu-ibu siq genem lalo ngaji ni ajaq anu solah-solah doang leq julun semamaan. Amin. Ndaraq giran sili ruen. Alhamdulillah, kebasa. Tedoe angrumun. Ndaraq girang renget ruen ibu-ibu ngerek salimurin gerbang niki. Anu, bodo-bodo ruen den care sili. Araq ndeq araq kepeng masih nggih uni. Ente pemadu masih eaq nuni. Iya ni, Bu? Sano kenang. Nah, tiang masih wah ke belaku, Ibu. Nggih, wah ke belaku, wi. Demek mauq cerite entan Tuan Guru Seni merariq, umur 80 taun, seninen 20 taun, lah begaq anuq ke tiang. Segerah kaq kalah une muk cobaan. Ape saq meleq ari une ken? Cincin berlian, mas permata, belingang ken. Ane ndeq jaq kace dedare ari mene-mene bebalu kace nembeng kuning. Laguq ndeqn mele. Aku paq siq cincin berlian permata, masih ndeqn mele. Muq Tuan Guru no 80 taun, senine nun 20 taun. Laguq ie ruen garisan leq Deside Allah. Subhanallah, masya Allah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, merucut sekediq jok base Nabi leq dalem kitab niki. Niki jari bekel tiang pelungguh sami mangkin. Karena baruq takut temati, nane persiapan jari bekel mati. Saq ngelek terus ndeq putus-putus niki. Dakam jande araq te lemaq. Pelungguh sudah tidak ada, tapi ini tetap ada, maka terus akan ngalir. Dakam jauh jari kembang laos nggih. Telang batu nisan tulik kubur, wah, telang bejege lain. Masih tetep ngelek. Mele ndeq maraq niki. Empat kunci nggih mangkin besen Nabi. Bismillahirrahmanirrahim nih, ye saq ngelek doang. Arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'dal mauti. Araq empat pahale balesan saq ngelek terus. Ndeq potos-potos terus. Lemaq lamun duah mati. Saq pertame mbe? Mudah-mudahan saq araq leq golongan tite, Ibu, nggih. Ye nuq lueq jaq niki laguq pire jage bau. Man mata murabitan fi sabilillah. Dengan saq mati jari penjaga bates negara. Misal, ndeq taq tame wah dalem saq iaq jaq badeq. Dengan-dengan pengaman-pengaman negara tiang pelungguh sami yang ada di pembatas negara. Mu mati netu jalan Allah, mati bela negara, mati lindungi negara. Ini mati yang akan terus ngalir pahalanya. Dengan saq jagaq pembatas. Mati di jalan Allah, termasuk dengan saq perang niki. Palestina. Saq nike bela, mele mati syahid. Nah, berangkatan. Mohon maaf, Ibu. Mohon maaf. Sahabat Nabi laeq. Kembeq dengan-dengan laeq zaman-zaman Nabi, ye demen-demen perang. Lalu perang. Kembeq ndeq naraq takut mati dengan laeq. Ye mun meleq lalu perang niki. Ye mun meleq lalu jihad niki. Ye mun leleq malik mati perang niki. Karena mati syahid. Muq nane Palestina, saudara kita yang ada di Palestina, wah pire ribu mati. Berbardir bom. Bilang lemaq ye siq nyampah. Anak yatim, yatim piatu, bebalu, bih mati semamen, bih mati seninaq, bih mati inaq amaq. Semalem 500 ten ngerinting. Kembeq umat Islam ndeq naraq bersatu bele? Kembeq Mesir padahal berderek, bertetangga? Kembeq Mesir ndeq mele tulung? Seandainya ia bersatu umat Islam, Bapak, angkat senjata seluruh umat Islam, ia kocek aran Israel. Laguq ndeq naraq. Kembeq wah tesebut siq Nabi. Apa yang terjadi di Palestina hari ini, apa yang akan terjadi di Palestina akan datang, sudah disebutkan oleh Nabi. Laeq zaman Nabi ya pun dengan demen perang, bani mati perang bela Islam. Karena laeq dengan orang-orang hebat ini. Panglima-panglima saq enggan pikiran ahe, mun nane dengan ndeq bani mati. Kembeq ndeq bani mati, Bu? Masih cinta dunia. Ada dua kemungkinan, Ibu. Nike ketuan baruq. Bani bedoa mati, Bu? Ndeq. Kembeq, sampi ke masih penoq. Tanaq ke masih galuh. Bisa jadi kita takut mati karena masih mencintai dunia. Tetu ndeq? Ie gen Mesir, ie gen negara-negara Islam. Mana ada, ande naq mele, Ibu, bersatu Islam siaq. Kecil aran Israel. Laguq dengan ndeq naraq bani mati nane. Ndeq maraq zaman Khalid bin Walid, sahabat Nabi saq nuq demen perang, ie mele mati, ie mele bela Islam. Termasuk dengan saq tejamin ngelek pahale, ngelek. Ndeqne putus pahalanya mereka para TNI kita yang sedang menjaga pembatas kedaulatan negara. Bu, apa aran negara ente? Indonesia. Tahun pire merdeka? Pire? 45. Sai apal Pancasila? Araq jamaah sekeq, Pancasila. Satu, beriman kepada Allah. Pancasila. Jadi, kita harus mencintai negara kita, Ibu, nggih. Bantu negara kita dengan doa. Ibu, nggih. Lebih-lebih mangkin zaman politik, Ibu. Wah rapet pilpres, wah rapet pilcaleg, wah rapet pil-pil seno. Onyaq-onyaq, jangan mau dikompromi, jangan mau diutik-atik, jangan mau pecah belah. Dendeq kita jaga keharmonisan politik. Sengaq zaman mangkin wah bahaya itu. Perang, fitnah, perang, raos saling lengeq. Coba dengat li video-video ni kan. Fitnah-fitnah. Ini zaman. Makanya kita harus banyak berdoa. Guru-guru ngaji saq hadir. Araq guru ngaji niki? Guru-guru ngaji saq hadir, tolong, Pak. Berdoa untuk negara kita. Berdoa untuk pilpres, pilcaleg, apapun namanya ini, supaya kita tetap damai, tentram. Dendeq terjadi keributan, dendeq terjadi fitnah, dendeq terjadi mara bahaya. Karena doa pelungguh guru ngaji itu ikhlas. Dendeq sepeleang doa dengan jari guru ngaji alif ba ta ini. Dia orang-orang ikhlas, Pak. Nia dengan-dengan ikhlas tu, Pak. Berembe ikhlas guru ngaji? Wah de lalo cek gurun-gurun bijen deh. Wah de gaji eh. No. Makanya doa mereka itu luar biasa, Pak. Doa luar biasa. Tiang ibu. Allah, bije-bije saq kocet-kocet tu bale ni. Araq kejen 50 saq masih-masih Iqra niki. Saq wah Al-Quran araq kejen 50 lebih. Muye saq ndeq kemele tiang taoq saq wah tao ngaji nu taoq ngajahang. Saq kocet-kocet nu mekajah. Saq masih-masih Iqra nu. Subhanallah, kelelah ngeraos. Araq saq sekeq pelai leq muri, bang, unin taek totoaq kemuntunggan. Araq saq sekeq kecopong pun. Nyikek ngajahan nunduk kecopong pun demak beber, unin pelai pun saut-saut. Allah Karim, mu anak dengan ibu. Mu yen ndeq maq tao beterima kasih ken guru ngaji. Luar biase temaq pade mai angen. Guru ngaji tolong berdoa banyak-banyak untuk negara kita. Itu yang pertama, Ibu, dengan saq mati membela pembatas orang-orang yang berjihad di jalan agama Allah. Kemudian, "Wa man 'allama ilman ujriya lahu amaluhu ma umila bihi." Dengan saq alim, dengan saq berilmu, dengan saq sampeang ilmu, dengan saq amalang ilmu, dengan saq berebing ilmu, muq dengan nike samun sampeang nike mun amalang. Ye ampun berharap adeq amalang, nggih. Saq mule baruq membengaq. Sekarang, masya Allah. Demen dem bengaq serioq semamen, de jeriken solah, bekejamesen solah. Masya Allah, gamaq kakaq, mbe de lumbar. Kegagah darang kakaq, masya Allah, subhanallah. Ni sirin, siliq-siliq semamen. Oh, tulesen. Bejerik-jerik meren. Angkaq lueq de semamen bejerik. Ndeq selapuq dengan mame bejerik, solah bekejames, besengeh munyiken bale kendeq. Betul apa betul? Ni demen bejerik besengeh ruen semamen, betul muparan semamen bale. Hah? Beda jauh. Saget, wah, mauq ngaji wiq dengan semamaq, dem bebe jage temedengah. Solah-solah enten de pepenampilan leq julun seninaq de bapaq. Adeq de saq demen tengat, adeq saq demen tetunah, demen em tambuq endah siq seninaq. Mu iye mun amalan, de kamu pelungguh lain-lain doang linangen em. Hah? Araq ton balekangan? Belum tentu, Pak. Tampe aranne no nggih. Iye ruen saq girang tedem bepenganten laeq. Iye unin dengan toaq. Kan tedait siq babah suning kang girang tedem, angkaq tiang ndeq bani tedem laeq. Allah karim. Deh, mekaq tame tindoq. Eh! Engkah tame, engkah kira leq penindoq, boleh jari pengantin. Deh, isi babas laun nuni. Burung ketame tindoq. Iye, basen dengan toaq. Laeq. Ulama saq amalang ilmun, saq sampeang ilmun, mu ilmu saq mun sampeang niki tegaweq, teamalang, itu juga ngelek pahale. Ye gen, tuan guru-tuan guru niki ampure maap, ndeq bosen-bosen nyampeang ilmu. Masalah maq gaweq nitu kan pelungguh niki jaq, lamun tuan guru jaq sekedar nyampeang. Araq mauq pahale bonus nie saq nyampeang. Dakaq ndeq wah gaweq siq diriq. Kan ndaq mungkin selapuq net gaweq, Ibu. Tiang kene sabar uning. Sabar jamaah, mun dait ujian sabar. Nggih, tiang doang belum tentu sabar, Ibu. Nggih. Uwah kuwi dengan empaq ketelah. Kebeleq-beleq mukanya melas itu baq berugaq. Kelelah kimpanan. Musaq paling-paling mahal enu empaq koi saq solah enu. Makaq kecek-kecek kembe lain empaq saq peli-peli empat enu. Lah begaq ngerumun. Berarti ndeq mansaq. Ndeq nape selapuq. Laguq nggih, ibarat ampure maap. Terus kita sampaikan, terus kita anu, walaupun ndeqman selapuq baut amalah, sekediq-kediq, sekediq-kediq, terus kita belajar untuk mengamalkan. Nggih. Nah, mun iye saq amalang nike, pelungguh tuan guru, tuan guru saq nyampeang nike, ngelek pahale jok beliau saq ngamalang. Jai-jai murid-murid jamaah saq, maka tiang mpok mele bangun pesantren, bangun pondok pesantren, itu aset besar kita, Ibu. Sengaq, ande taq bau sampai toaq lemaq ndaraq, jari sangun tetoaq. Karena santri nike sekian mutajah, sekian jari dengan tao ngaji, sekian jari dengan penter, bahkan nanti jadi ulama, maka gurunya yang pernah mengajarkan itu terus akan ngelek pahale. Lamun jamaah majelis taklim kan selesai, munah mati. Hah? Iya, ampun, pesantren, pondok pesantren itu ada yang pernah nanya, "Ustaz, kuning kenang, kembeq piaq pondok pesantren, repot diriq munin." Ape gem kene meriku? Nggih. Nani mumaq bedoe pondok pesantren, mumaq jagaq santri kan burung, udah sugul ngaji maraq entan saq biase. Memang. Mangkin tiang mungkah mulai bukaq pondok pesantren, munah mulai kanak mondok, jari asrame, jari pondok kan. Engkah ke ngaji maraq meni tetep lalo. Mungkin sekali setahun kenoh penggitang. Kembeq tunuq ndaraq jari runguq angke. Saq lain ah. Eh, kemiaq. Eh, ya, sugul nanek sedih. Aset besar pesantren-pesantren. Makanya saya berpikirnya ke sana. Ada tuan guru yang tidak tertarik dengan pesantren, ada. Majelis doang bangun. Laguq ampure maap, nu khawatirang ite ibu. Munah mati tuan guru seno, mau tutup majelis seno, selesai, selesai wah. Lamun pesantren asetnya murid-murid itu yang akan berkembang terus jadi ulama dan pada mah guru-guru ngaji TK, TK, PGRI ini jangan diremehkan itu. Gara-gara tahu ngaji, beli kitab, baca kitab, gara-gara guru. Kemudian saq ketelu, nah, wabian. "Wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha tajri lahu ma wujidat." Dengan saq besedekah. Berarti tambah saq oneq. Baik besedekah jok masjid, besedekah jok majelis, besedekah jok pondok pesantren, itu yang akan terus ngelek. Niki basen Nabi. Ndeq basen tiang. Saq 5.000 wah tame leq niki sin beri rangke baja, rangke pandek niki, balon apa dan semacamnya. Niki termasuk sedekah yang akan ngelek pahala. Laguq ustaz tatiq tiang ndeq naraq baisik besedekah, gamaq tatiq ustaz nyingke penyakit. Enggih. Ndaraq side besedekah siq kepeng dengan doe. Napi endah kekuatan balung, enggaq jage tetao pantok paku, milu tulungan pantok paku. Enggaq tetao jage ngecor, laguq ndeq wah litu ngecor laeq. Engke ndeq litu, ah. Oh, wah. Sedih aku. Langsung beda kayak, "Oh iya, ni jamaah kena main kulit, Ibu." Aran tiang full jadwal ke maulid jelo seno. "Ustaz, unin jamaah tebalik." Apa? Uleq jamaah nyenger selapuq. Ye nyenger berembe? Siq saq ndaraq pelinggih mesti ni. Oh, bahaye jamaah. Jamaah mbe? Jamaah Semparu, jamaah Rindik, jamaah Rengkak. Biuleq doang nyenger. Ape guna ke nyenger-nyenger lalu ngaji uning? Nah, kene maaf, nah, nggih. Sengaq jadwal tiang jelo seno empat tok ke maulid. Mun nani mu iye amen ndeq isiq batur dengah. Nggih. Jari, alhamdulillah, terima kasih entan saq dateng pirang ngecor. Niki juga bagian daripada sedekah. Ndeq naraq balung ke tiang ustaz, naraq kepeng sama sekali balung ndeq naraq endah apa. Baun de besedekah kadu semamaq de. Yuh. Berembe. Ibu, ampure maaf, ampure ndeq yaq berembe-rembe atur dewek nike ndeq naq kurang ajar yaq matur leq pelungguh. Ampure maaf. Bahkan lamun ndeq bedoe napi-napi simaq besedekah. Ibu doang bapaq memoros jok dalem bale. Muq bergaul lem kance seninaq semamaq, muq terjadi perang dahsyat. Itu sedekah, Pak. Sedekah no, besenang. Misal bareh araq dateng panitia masjid Semparu, mae juluq ya te, anu, cor atas, neno tebeli kubah ni semacam. Anu, mohon maaf, araq bae semeton gamaq, gaq mbe meni. Mudah menah lalo panitia seno, mau liwat seninan. Ariq, tebes sedekah mai. Langsung masin bae inget tuh. Sedekah masih nih. Seandainya tidak ada semua, Bapak Ibu, baun de sedekah jok senine. Baun de sedekah jok semamaq. Mun laguq ustaz ndeq naraq semamang ke aku. Iye gen paling miskin. Paling miskin. Miskinun, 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 miskin, miskin, miskin. Telu kali tulang si Nabi. Kasihan, kasihan, kasihan. Sai kasihan? Dengan mame saq ndeq bedoe dengan nine. Saq mesaq. Dengan nine saq ndeq bedoe dengan me. Ndeq pelungguh kene sahibul majelis ndeq. Ndeq. Laguq ampure maaf. Paling nyakit dengan mesaq nenu tentu ndeq. Masak-masak sendiri, cuci baju sendiri. Tidur-tidur sendiri. Semua sendiri, Ibu. Ya ampun, kasihan besendan dengan saq irup mesaq. Padahal mumparan ndeq demen merariq nike luar biase kehebat. Lamun merariq, wah toaq melasing. Naraq masih kanggo, mai merariq ke bae. Begaq-begaq. Saget, kena. Nino, dendeq ne pelungguh, mesaq toaq, mene merase toaq jadi ndeq kembe. Saget araq bajang-bajang ni ndeqman merariq ni laguq wah mampu zahir batin kena. Mau pelungguh ndeq mele merariq padahal wah mampu zahir batin, ndeq takut jadi umat si Nabi no. Sembahyang sunat due rakaat dengan soq merariq kance dengan saq ndeqman merariq. Sembahyang sunat due rakaat lamun ndeqman merariq tetep diitung pahalen sekeq. Laguq lamun wah merariq 70 kali lipat. Han. Aruan, saq ndeqman. Saq ndeqman aruan. Lamun wah mampu jaq bapak. Bapak-bapak saq masih sanggup idapen, masih sendirian, silaq. Anu nyakit aran dengan mesaqan. Hei, gamaq. Tedok-tendok dongaq waras atas nggih. Kabur ndaraq kance. Niki saq terakhir, Bapak Ibu. Saq ngelek pahalen ndak akan putus nanti kalau kita sudah meninggal dunia, muntah mati. Wa rajulun taraka waladan salihan fahuwa yad'u lahu. Dengan toaq saq ngadeq anaken, dengan toaq saq bedoe anak, dengan toaq saq bedoe bagus bije jari, saq pacu so. Alhamdulillah, bije-bije mangkin lueq leq pondok pesantren nggih. Araq bije tame pondok pesantren selapuq nike. Selametang bije silaq. Iye wah niki ngelek terus ibu. Ngelek pahale. Kan wah cerita mana? Dengan tetipi di dalam kubur, nyingken beseruguah nina. Apa bahasa niki beseruguah? Beseroget. Beserogoan. Samun serogoan niki bingkisan. Becorat padan sekediq-kediq. Saling lanjak, saling dupah, pokon pade mauq padan sekediq-kediq. Andene sekeq, sekeq jelo angkan pade sekediq-kediq, no, rimit-rimit, siq lueq kance. Mu sekeq temuri jaq meni, tentu kuni anden care milu. Aneh. Kesantem side bapak, berembe tadah, dem care milu beserogot maraq dengan tie, dem melet meno siq bingkisan no. Napi unine? Aro, paye lo repot-repot aku jeq. Di bedoe doang ape saq pade mun rugut-rugut selapuq. Ye mbe temauq pelinggih maq bedoe laloq ndeq mauq milu nyerogot. Oh, anak ketuleq atas dunie. Enggaq purun bace Quran, niken jual kue leq tengaq peken. Sule-sule saq bungkus kue. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ni pire ajin kue dadi ya? Alhamdulillahirrahman. Ternyate demen meleng dengan saq ngipin, ulama saq ngipin, ya, berangkat jok peken penasaran. Maka neng ate leq peken tetu mung ketuan. Ape nike de bace semeton ampun nguit bebiwih de sule de jual kue. Mohon maaf, saya baca Quran. Kembeq de baca Quran? Saya niatkan untuk ayah saya yang sudah meninggal dunia. Pantes bapak muq bian kesolah tun tuku, lemesaq. Ndeq encare milu turut batur saq beserugut-rugut. Wah bedoe doang, wah mauq doang. Ternyate tetu anak leq tengaq peken jual kue bace Quran. Angkaq ape-ape jari anak, delemaq yaq jari polisi, yaq jari dokter, yaq jari perwira, yaq jari perawat. Laguq Quran wah bedoe leq dade. Nggih. Wah ntaq tao ngaji, tao bace Quran, lebih-lebih hafal Quran, maka itu yang akan menarik tiang pelungguh sami dari neraka. Lebih-lebih saq hafal Quran niki bije. Hafiz Quran sejuz, 2 juz, 3 juz, 30 juz, 10 bau nantuq keluarge leq nerake. Bentek. Tebentek inaq jok nerake. Yan ite tempuq. Et, bije anak, inaq amaq kecil unin bije. Nerake lingkaq nyawut kelejah ni ini ame, ya. Oh, ndeq kerede, ndeq ikhlas. Unin bijen, bele bantel. Ndeq ikhlas, ndeq kerede. Aku ni anak hafal Quran 30 juz. Maka pelungguh bisa ditarik oleh anak anda masuk surga. Tahfiz apal Quran ibu nggih. Di pondok-pondok pesantren mangkin tu bale, alhamdulillah buka masih tahfiz nggih. Araq guru due tahfiz 30 juz. Jawa tun tamat, Jawa Timur. Araq saq wah mauq sejuz, araq saq mauq setenge juz, araq saq mauq 2 juz. Pelungguh pire juz? Lueq usah juz ape, juz mangga, juz duren, juz polek, juz semua juz ape. Nggih. Nah, niki penting te bedoe anak saq soleh. Lamun ndaraq anak deh. Tiang iye uning ke kene ibu ente bale. Pire jaq mele ente bedoe anak kakaq? Araq-araq 11 uni. Kelueq muni. Kini bae sanggup. Oh, lamun ndeq sanggup jaq maeh kepitang kemo. Rombo uni. Undeq kakaqne dak kanjaq 13-an uni. Takut ndeq meneq terombok mesin. 13 mele. Mohon doa nggih, karing semeraq neng anak. Karing-karing telu empat jelo jaq badeq kesugul. Nggih. Ya, pokok khawatir nane inaq. Ape doang mun kita ni? Paraq saq tetelpon. Monah nelpon nane jaq tetu ini keleteng wah en telu telu anak. Ya, pokok paraq. Aran wah patah lamun araq idap peleteng, araq idap Laguq araq ciri-ciri ni, Bu, nggih, munah kuat meneq jaq narungan aku ni. Terus aran ndeq paham. Muq. Adeq saruan teke uleq, adeq nyike ngaji, muq setengah pengajian, muq nelpon leteng, kelepas ya, mek kun. Melek ke kita dengan anak. Takut dalam, nggih. Nah, itu lima, empat saq baruq niki mudah-mudahan tao amalang siq tiang pelungguh sami, Ibu, nggih. Amin ya rabbal. Ndeq jaq mampu jari jihad saq baruq, lalu jari pembela pembatas, penjaga pembatas negara, paling ndeq saq telu baruq, beduwe ilmu muq amalang. Kemudian saq ketelun, besedekah. Saq terakhir, beduwe anak saq saleh mutadiq. Didiken pacu. Lamun ah pacu anak solah entam tepergaulan solah entam telawan, laguq ampure maap. Lamun ie entan anak melawan inaq nani, ie wah entan telawan lemaq nie siq anak. Pasti itu. Ie entan melawan anak, inaq amaq nie wah entan telawan lemaq siq anak. Maka cerminan ite sebenarnya. Mangkin mun pengarah raos anak kuat-kuat nuntuk lejah-lejah sakit ie entan inaq tin laeq. Males-males lu ngaji, ie jagaq entan inaq laeq. Pengeraos girang berugung, ie jagaq entan amaq laeq. Kakaq jah 100% pesalaq kanak, nggih. Doen solah-solah, tamaq leq pondok pesantren, masukkan di pondok-pondok pesantren yang baik supaya anak-anak kita menjadi anak yang soleh. Araq jari doen sedekah lemaq lamun tuah mati. Matur tampi asih, kurang lebihnya tunas ampure maaf. Lamun araq tutur bahasa uning kana adat edar penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang baik, kurang solah, itu adalah kekurangan dari pribadi. Laguq lamun araq saq kenaq, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya tunas ampure maaf, sinampure agung-agung. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.